A blessed morning to everyone. Let us worship the Lord together. Awitin po natin, God of grace and God of glory. Diyos di gracia, Diyos di gloria, panakabaninidem. Panangatam ti iglesyam, biyag natin kaidalan. Siribit dem, turedit dem, itiday toya tiyempo. Itiday toya tiyempo. Aduda dagiti dakes alapet tay ken Jesus. Buteng ken wadwadi ata wayan nakam kumam. Siribit dem, turedit dem, iti agdamabyan. Iti agdamabyan. Kinadakes ti maikat, ken ti kinapalangguan. Nabaknang iti sanikwa, napanglaw ti kararwang. Siribit dem, turedit dem, tapno di ka mapukaw. Tapno di ka mapukaw. Yek na kang lugar na ato, yak ni pabilgem kumam. Sika ka baliti grasyang, amang waya ti tao. Siribit dem, turedit dem, tapno di ka maupay. Tapno di ka maupay. Natured ka mabumusod, kinadakes to'y lubong. Di pa nakaisalakan, iso ti pagragsakan. Siribit dem, turedit dem, agserbi kami ken kam. Agserbi kami ken kam. Amen. Give thanks to the Lord, proclaim His greatness, tell the nation what He has done. Sing praise to the Lord, tell the wonderful things He has done. Amen. Let us pray. We thank you, Lord Jesus, for this morning, Lord God. Napakabuti mo, Panginoon, muli naming nasalayan ng bagong araw na ito, ang linggong ito, Panginoon. We gather here, Lord God, to worship you in spirit and in truth. Kinikilala po namin ang iyong presensya sa aming kalagitnaan. We welcome you, Lord God. We welcome you, Lord Jesus. We welcome you, Holy Spirit. Patuloy po kayong magpakahayag sa amin at patuloy na madama po ng bawat anak mong nakatunghay ngayon ang iyong presensya, ang iyong pagmamahal at patuloy kang mangusap sa bawat puso ng mga anak mong naririto at kasama namin na nagwo-worship, nagpupurit, nagpapasalamat. Sa iyo po namin itinatalaga ang aming tagapagsalita, ang aming pong pastor. Empower him, Lord God. Patuloy na ang iyong mga salita ay magbigay ng pag-asa at kagalakan, Lord God, sa bawat anak mo. Ito po ang aming panalangin sa aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Mukti Diyos, sumbatan na kararag ko.
ti Diyos, sumbatan na kararago. Nuagbiagag ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararago. Idem ti tinapay, di biyagapo. Ang maipay, ito'y kararwag. Kas panangted mo jay, den at baybay. Kadagiti tao adunay. Amen. Ibasa kada kayo iti paset na santuan na surat, ang masarakan iti daan na tulag, iti surat ni Isaias, kapitulo 40 ken 3, versikulo 10 ken 8 ken 10 ken 9, ket ibasak iti naimbag adamag Biblia, ket kastoy iti kinunana. Ngem kunati Apo, lipaten nyo dagiti napalabas a pasamak. Diyo panunuten dagiti naaramid, idi ununana. Kitaon nyo ti baro abanag nga aramidag, mangrugin nga agparang, makitayo itan. Mangaramidak iti dalan iti tlet ang sadyay, ikakto kadagiti ubbo ti danom. Ni Apo Dios nagbendisyon iti panakaibasa, iti paset tinasantuan a surat. Amen. Ti sasao anaragsak sao amang magbiag. Ti sasao anaragsak sao amang magbiag. Every day they pass me by, I can see it in their eyes. Empty people filled with care, headed to no spare. But they go through private pain, living fear to fear. Laughter hides their silent cries. Only Jesus hears. People need the Lord. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams, He's the open door. People need the Lord. People need the Lord. People need the Lord. When will we realize people need the Lord? We are called to take His light to a world where wrong seems right. What could be
sharing life with one who's lost. Through His love, our hearts can feel all the grief they bear. They must hear the words of life only we can share. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams, He's the open door. People need the Lord. People need the Lord. When will we realize that we must give our lives for people need the Lord. People need the Agyaman tayo iti mensahe iti kanta nga iso nga impaay iti Nax Virtual Choir. Ket ni Apo Diyos ko iti maididayo ken may tanok, kadigiti bibiyag, dagitoy nga membro iti choir tayo. Ket sakbay ti amin, ket dawatek nga agkararag tayo, naindaklan ken man nakabalin nga Dios isagot mi ken kada iti aldaw iti panagdaydayaw mi ken ka. Bendisyonam kadi o Dios ti anak mo amang iburay iti sasaom amang ted namnama kada kami iti daytoy nga panawen sika kadi o Apo iti manginspirar iti tunggal maysa kada kami tapno kasaw Apo ket nyaman dagiti dadagsen iti biag ket lumag-anda iti daytoy nga bigat. Wanama, ikamatalek mi nga rod ken ka, iti mensahe nga maiburay, iti daytoy nga aldaw. Amen. Naimbag, abigat tayo amin kakabsat, ket madaydayaw ni Apo Heso Kristo, iti daytoy nga aldaw. Kukwa na daytoy nga aldaw, inaramid na daytoy nga aldaw, tapno daydayawan tayo iso na. Ket napartak iti panagna iti aldaw, January 16 kakabsat, may katlo nga Domingo. Ket adu dagiti paspasamak iti biag. No kasano iti kinapartak ti aldaw, kasjay met iti kinapartak iti panagadu dagiti addaan iti COVID. Ket iti kalman, ket addaan iti 39,004 nga addaan iti COVID, nga mamatiak, nga saan laong daytoy dagiti nomiro gaputa adu dagiti saan pay nga nagpa-swab test wenno nag-PCR test kakabsat iso nga agan-annad tayo ket iso ti dawat iti admin tayo ni Doc Menry Mendilio nga agan-annad tayo kakabsat tapno kasta ket nasayatlat ta iti salon at tayo nga iso nga iserbi tayo kani Apo Dios iti daytoy atawen. Napintas launay daytoy imbasak nga paset iti nasantuan na surat kasin surat ni Isaias kakabsat iti kanguranan ti versikulo 10 ken 8 nga kunanana ditoy nga lipaten nyo dagiti napalabas a pasamak di yu panunuten dagiti naaramid idi ununana. Iti verse 19 kitaan nyo ti baro abanag nga aramidek, mangrugin, ngagparang, makitayo itan. Daytoy iti kunay ti paset ti nasantuan na surat.
iti likudan kakabsat dagiti adu nga pagkurkurangan tayo iti Dios, adu dagiti babak nga naramid tayo ken kuana. Ti Dios ket agtultuloy nga agaramid iti baro a banag. Baro atawen iti isu insagot na kada tayo. Iti daytoy nga tawen 2022. Ket isu iti baro ita kakabsat. Ket daytoy iti naimbag a damag kada tayo nga ang aramiden iti Dios iti responsibilidad na kada tayo. Ngem iti saludsod aramiden tayo matlaong kadi iti responsibilidad tayo mat ken kuana. Kas maysa anamati ken pinarswa ti Dios kas maysa nga tao ket adu dagiti naaramid tayo nga babak iti Dios kakabsat. Ket masapol nga awaten tayo daytoy nga daytoy iti kinapudno sa tayo laong ammo iti Dios no dadagiti saan nga nasayaat mapaspasamak iti biag. Ngem kadagiti namati nga awan sa bali nga nagserbyenda no dikat ni Apo Hesukristo ket madaydayaw iti Dios iti biagda. Ken daduma nga dagitoy nga babak nga isu nga naramid tayo isu ti mangpaadipan iti panunot ken uray pay iti kinatao tayo. Ket daduma kakabsat ket adda dagiti tao nga aramidan da iti basol iti padada nga tao kakabsat. Kang runahan na iti daytoy nga panawen nga adu dagiti makaammo iti baro a teknolohiya ket adu dagiti saan ngagpaypayso nga damag nga isu nga mabasa iti internet, iti messenger, iti Facebook ken daduma pay nga pablaak kakabsat. Ket adu dagiti agsagsagaba gapu kadagitoy nga babak nga isu nga naramid. Ket adu dagiti tatao nga naibalod nga awan met basol da kakabsat. Daytoy iti kinapudno a mapaspasamak iti entero a lubong iti daytoy a panawen. Adda dagiti napalabas tayo kakabsat nga mangpaadipan iti emosyon tayo wenno mang perdi kadagiti nasayaat a desisyon nga aramiden tayo kuma iti daytoy atawen. Kaya't gapo iti daytoy ket saan tayo nga makaaddang iti biag ket agsubsubli dagiti anyaman napasamak iti napalabas. Ket kakabsat nasayaat alaglagipon tayo nga kas kinunada iti paset ti nasantuan na surat nga iti Dios ket agar-aramid iti baro a banag. Kakabsat. Kabalan iti Dios nga pasayaaten iti biag iti tunggal may sa kadatayo. Saan ngagbalbaliw na anyaman tinapalabas. Nge mabalin nga agbaliw iti biag tayo kakabsat iti masakbayan. Daytoy ket maramid laong no ikamatalek tayo iti Diyos iti biag tayo. Ket mapadasan tayo iti bunga iti baro a biag nga isu nga isagot ni Apo Diyos kada tayo. Umuna kakabsat ket ikamatalek tayo iti biag tayo kani Apo Dios. Iti agdama ken iti masakbayan. Ikabil tayo iti ima iti Diyos, uray pay dagiti napalabas tayo kakabsat. Adu dagiti mabannog iti daytoy nga biag ken nalidayda gapo iti sakit tinakom kakabsat. Ket iti Dios awisen na tayo, ay ayaban na tayo iti Apo nga kinunana. Iti paset iti nasantuan na surat kas insurat ni San Mateo kapitulo 10 ken maysa versikulo 20 ken 8
nga kinunana umasidag kayo, da kayo amin anabanog ken madadagsenan, ket pagginanaon kayo. Umasidag tayo iti Diyos. Kang runaan na iti daytoy nga panawan kakabsat. Nga mautuyan daytoy biyag tayo. Nabanog tayo iti intayo panagdalyasat. Iti daytoy nga biyag. Gapo iti daytoy nga pandemya nga imay duwan nga tawanan kakabsat. Iti napalabas. Adu dagiti agsagsagaba iti daytoy nga tiyempo. Kang runan na iti panunot. No kasanoda nga makaaddang iti daytoy nga biyag. Kang runan na kadagiti kakabsat tayo nga naawanan iti trabaho. Idawdawat tayo nga kalpasan daytoy nga Omicron ket aglepas kuman, agpatingga kuman, agpakpakaasi tayo kani Apo tayo nga Hesus Kristo, asapay kuma nga iti daytoy atawen, ket agpatinggan daytoy nga pandemyan. Gaputa da iti ima iti Dios kakabsat, iti Dios iti makaammo iti amin na banag, ama paspasamak ita apanawen. Ket ti pagrebangan tayo akas mamati, ket ikamatalik tayo ti Apo. Dagitoy nga umay nga problema tayo. Nanyaman dagiti dadagsan tayo kakabsat. Ipaima tayo iti Diyos. Saan tayo kung mga bagkaten? Lagligipan tayo, akadwa tayo ni Apo Hesus Kristo. Ket iti kanuman, iti kari iti Diyos nga saan na tayo nga panawan, saan na tayo abaybayan. Lagipan nyo kakabsat dayta. Nga iti Diyos, ket Diyos ti ayat. Ay ayaten na tayo iti Diyos. Ket sapay kuma. Ti ikamatalek tayo iti biyag tayo ken kuana. Ken uray pay dagiti dadagsen tayo. May kadwa ko na iti paset ti nasantuan na surat nga no anyaman dagiti napasamak iti napalabas. Panawan tayon. Dagiti nga banag lipaten tayo kakabsat. No anya dagiti saan anasayaat anapadasan tayo kadagiti naglabas ang aldaw ken tawtawen. Adda dagiti tattao nga narigat da nga panawan no anya dagiti napalabas. Ket kayat dapay nga sangwon dagitoy kan kanayon apan panunuten da. Ket dirigat na no addaman dagiti tao nga nakaramid kadakwada ti basol ket kayat da. Gusto po nilang maghiganti, kakabsat. Daytoy iti rigat kadagitoy nga tattao. Nga kayat da nga balsen dagitoy nga tattao nga nakaramid kadakwada iti saan nga nasayaat. Ket addamat dagiti dadduma nga iti pampanunot da ket no panawan daytoy kakabsat nga dadagsen wenno dagitoy nga napalabas ket mawayawayaan da. Ken addamat dagiti agkuna nga dagitoy nga napalabas iti biyag da. Ket nagbalinen nga paset iti biyag da kakabsat. Ngem iti kinapudno na. Daytoy nga istorya iti biyag iti napalabas kakabsat. Nga saan nga daytoy kakabsat iti saan nga daytoy iti mangtengtengal iti biyag tayo. Saan nga nakabase daytoy kakabsat? No sino tayo iti daytoy nga biyag? Adda kada tayo. No anya iti kayat tayo nga pilyen para iti biyag tayo. Ket kas maysa anamati iti Dios ket iti Dios kuma iti mangtengol iti biyag tayo kakabsat. Ipatengol tayo iti Dios iti biyag tayo. Akas ko naktatay ikamatulok tayo iti biyag tayo ken ni Apo Hesus Kristo. Akas panangitalok ni San Pablo iti biyag na. Ang anya ti kinuna ni San Pablo no para lang kanyak abiyang ti biyag ket para
ken ni Kristo. Kasta kumamet kakabsat. Nga isuko tayo, itibiyag tayo, ken ni Apo tayo ang Heso Kristo. Awan sa bali, ang agari itibiyag tayo, no dilaong ni Apo tayo nga Heso Kristo. Saan nga dagiti nyaman nga napasamak iti napalabas ket isu iti agari iti biyag tayo kakabsat. Iti Diyos kabalan ng agaramid iti nasasayaat ken nakaskas daaw iti biyag tayo. Ket adu dagiti nakaskas daaw inaramid iti Diyos iti biyag tayo kakabsat. Akas kadagiti kapadasan mi kakabsat nga gasawa. Adu dagiti milagro ken datdatlag nga inaramid iti Dios. Nga dagiti agkuna nga daytoy nga anak mi ket ababalaong iti biag na. Ngem makitkita mi iti panagtrabaho iti Dios iti biag na. Ket adda nga iti likodan daytoy nga pandemya ket nasalunat ni Precious. Ket ni Apo Dios iti maididayaw. Makita mi iti kinaragsak na. Makita mi iti panagdengeg na. Kadagiti kankanta nga pagdaydayaw ken ni Apo Dios. Ken uray pay iti debosyon iti rabii kakabsat. Iti naimbag damag. Agdengdengeg ni Precious iti naimbag damag. Isu kakabsat pilyan tayo kuma. No anya iti nasayaat para kada tayo iti daytoy nga tawen. Saan tayo kumang agpaadipon kadagiti mangperdi iti rikna tayo iti daytoy nga biag. Kakabsat, pilyan tayo nga naragsak tayo at iti daytoy nga tawen. Pilyan tayo nga agbaligi tayo iti daytoy nga tawen kadagiti kayat tayo nga aramidan. Ken pilyan tayo nga agtalinaed iti sidong ni Apo Dios. Nagsayaat kakabsat ken naragsak nga adda iti sidong iti Dios. Mapukaw dagiti dandanag. Kadagiti kakabsat tayo tataado dagiti addaan iti COVID. Adu dagiti inkararagan mi tatay ijay don prayer. Ken adu dagiti mensahe nga mauawat ko kakabsat. At dumawdawat iti kaasi, iti Diyos, iti biyagda. Kanada, dagiti naawat ko apanagyaman kani Apo Dios, nga isu dagat umimbag, gapo kadagiti agas nga isu nga tinumarda. Kanda dumapay, nga wagas, tapno kasta ket maadan tayo iti nasayaat asalunat. Isu nga agyaman tayo kakabsat kadagiti healthcare workers, dagiti frontliners. Ken ura pa yung agyaman tayo iti gobyerno tayo tata. Saan man nga perpekto iti gobyerno tayo, ngem makitkita tayo iti panaggaraw da. Idi napalabas nga Martes ket nagpa-booster kami. Babon iti tulong iti Fabella Hospital. Da kami di ko ni Sharon, da nanay Tess ken ni Ronald. Ket babon iti daytoy hospital, ket babon kani Ate Betty Grospe, nga isu iti dalan, tapno kasta ket nadan kami ti Gundaway, ang nagpa-booster, tapno mas lalo nga pumigpig sa daytoy nga bagi nga maaramat, iti panagserbi ken ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Isu nga laglagapan tayo kakabsat, nga datayo amin, nga anak iti Diyos, kadadaan iti Gundaway, ken naikan iti sirib, tapno, agtultuloy tayo, nga pilyan iti nasayaat, apagbalinan tayo iti masakbayan. Daytoy kumam, iti panunutin tayo. Nga daytoy nga kinasirib, ket isu iti sagot ni Apo Dios iti tunggal maysa kada tayo. Nga daytoy nga sirib ket maaramat kuma para kenkwana.
asaan iti kinadakes. No addaman dagiti gurayo iti padayo nga tao kakabsat. Nga dagitoy iti mangsabidong kadagiti riknayo. Laglagipon nyo nga awan iti maibunga na nga nasayaat daytoy. Ket no panunutin nyo, kung gusto ninyong maghiganti, agibales, ket awan iti maited na anasayaat, iti biyag dagitoy nga banag kakabsat. Ni Apo Diyos ko malaong, iti agari, iti biyag, iti tunggal may sa kadatayo. Ket no da kayo man kakabsat, tangal daw, ada dagiti dadagsan niyo. Akas ko na iti paset na santuan asurat, iya sideg tayo ka ni Apo Diyos. Takas kinunana umasideg, kayo da kayo amin anabanog kay madadagsenan ket paginanaon kayo. Iso nga ginanatayo itangal daw, iti sidong ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Ikaten tayo kumadag iti dandanag tayo. Malpas tumot laong daytoy nga pandemya. At iti pagpatinggaan na daytoy kakabsat. Saan nga iti amin apanawan ket adda daytoy. Agpatinggan tumot laong dayta tilaglagapan tayo. Ited tumot laong ni Apo Diyos iti may sa abigat nga awanton iti pandemya. Ket madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Kakabsat, nada kayong man ket addaan iti sagubanit, adda dagiti sakit, yu iti daytoy nga aldaw, wisen da kayo, kadwandak iti panagdawat, ken panagkararag iti daytoy nga aldaw. Dumawat tayo iti kaasi iti Diyos. Gaputa mamati tayo, nga iti Diyos ited na, iti panaglaing kada tayo no addaan tayo iti sakit, dayto iti kari iti Diyos, iti tunggal maysa kada tayo. Nadaan tayo ti sagubanit, umasideg tayo kenkwana, ket paimbagan na tayo. Ket kadagiti agtake iti board exam, ikararagan tayo da Mary Ann Luterio, nga agtake iti bar exam ito na February, ni Sildrex Aquino Padilla, nga ag-exam ito na February 27-28 iti mechanical engineering. Ken kastamit ni John William Shera, nga ipaay ko man ni Apo Diyos, iti bendisyon, iti nasat na salunat, ken iti panagsubli na, ijay eskwelaan na. Agkararag tayo kakabset, tayo po ay mananalangin. Ket agyaman tayo iti Diyos, anamarswa kada tayo. Naindaklan, ken naman nakabalin nga Diyos, peksami, tin kami panagyaman ken ka, iti daytingal daw, nga isong insagot mo, kada kami. Agyaman kami, iti gundaway, nakangag kami, iti sasaom o Apo. Babaon, iti anak mo, nga isong pinulutam, nga agsao, babaon, kadag iti sasaom o Diyos. Wena mami nga nasantuan, daydayawan da ka, sikaw Apo, iti pagrukbaban mi, iti biyag mi. Ket Apo Diyos, ipakpakasi mi nga tagikwaan na kami kati. Yadayo na kami kadigitan nyaman na piggad ken saksakit o Apo. Ket salakniban na kami kadi kadigiti manakdakdakes. Wena mami nga nasantuan, nagyaman kami, kadigiti anak mo nga iso nga sumaysayaat iti salunat da. Agyaman kami iti salunat ni Manong Jimmy Samonte, agyaman kami iti salunat ni Manang Nilda Landingen, ken uray pay ni Manong Samuel Landingen. Agyaman kami iti nasat nga salunat ni Manang Zeni Cardona, ken uray pay ni Sister Fatima Guillermo, ken umimbag isunan Apo. Agyaman kami iti salunat ni Nanay Presi Ancheta, ken ni Nanay Amor Sermonia, ni Nanay Adelina Roman, ken Marcela Evangelista. Wala po, gyaman kami, tinasat nga salunat ni Tatay Simplicio Marquez, umimbag isunan iti panaguyek na. Ken kastamat o Apo, nga bendisyon am kadi ni Tatay Manuel, ken ni Nanay Maxima Garcia.
When apo, kiyaman kami iti salunat ni Mami Elvira Viray. Bendisyon nam kadisuna. Ken urepay da manong Dani Pagaduan. Bendisyon nam with Ate Winnie Pagaduan o apo ken ti pamilyana. Ken urepay o apo ni manong June Pagaduan ken ti pamilyana iti Amerika. Ikamatalik mi ken ka o Diyos isuda. Bendisyon nam kadi o apo ni Manang Malum Santos, agyaman kami o apo. Ito sumaysaya at arik nana. Ken kastamot nga bendisyon nam ni Manong Jaime Ferrer. Ken uray pa'y tintero ng pamilyana. Ken uray pa'y o apo ni Tito Willie Navarro. Ikamatalik mi ken ka o Diyos isalunat ni Tito Willie. Bendisyon nam kadi iso na akan kanayon. When namami nga nasantuan, agyaman kami. Kaya nitultuloy mingi daw dawatan ni Manang Bet Reyes, agyaman kami tinasayat nga riknana. Ken bendisyonam, oray pa'y ni Kabsat nga Malvaro Toto Kahilig, iti pan naka-aksidente na o apo. Bendisyonam isun akan kanayon. When namami nga nasantuan, bendisyonam kadi ni Sister Senya Andres, ikamadalik mi ken kati salon at na, ken oray pa'y tintero a pamilya na. When apo ipatay mo kaditi man nakabali ng imam ken kuana ket anyaman dagiti sagsagabaan wenno sakit maikat daw apo. When apo Dios bendisyon nam iti family ni Auntie Grace Salinas David nga isuda ket nadan ti COVID ket sapay kumatag negative ti test dan o apo into no ag-swab test da. Bendisyon nam ni Brother Sigmund Kabog o apo. Kamatalik mi ken ka iti biyag na ket iso na ket nagpositibo iti COVID. Bendisyon nam kadi, patay mo naman nakabali ng imam ken kuha na apo, kang runan na kahit agday-dialysis iso na. Bendisyon nam kadi, ti salunat ni Manang Nerissa Salmonte, ni Ate Nerissa o apo, kamatilik mi ken ka o apo, iti salunat na. Ni Sister Madeline Marquez Navalta, bendisyon nam kadi o apo. Ken ure pa ni Nanay Lilia Marquez, ijay Quirino Province. Bendisyon nam uray pay dagiti kailyan mi di Cagayan o apo. Dagiti addaan ti COVID ken uray pay iti Nueva Vizcaya. Isabela ken dadumapay nga paset iti Region 2. Mumadado iti kaso iti COVID. When namami nga nasantuan bendisyon nam ni Sister Joan Ragingan de Leon kamatalik mi ken katibiyag na. Dagiti pamilya iti Rodriguez o apo. Bendisyon nam iti salunat ni Kuya Jojo at Zeni kan dagiti anak na. Ken uray payo apo nga bendisyon nam ni Nanay Nati Pascual. Kamatalak mi ken ko apo iti salunat na. Kaya nagyaman kami ken ko apo itultuloy nga pamendisyon ken panangipay mo iti sirip. Ken ni Mary Ann Luterio iti panagbare exam na ni Sildrex Aquino Padilla. Iti panagtake na iti mechanical engineering. Ken uripay ni John William Shera, iti subli na iti academy, nga iso nga pag-eskwelaan na. When namami nga nasantuan, agyaman kami, iti ayat nga iso nga insagot mo, kadamanong Jimmy ken Ate Neri, iti ika-22 nga selebrasyon, iti ayan-ayat da, iti anibersaryo, iti kalaysada, iti kalman. Bendisyon nam isuda akan kanayon o apo ken tarabayom, isuda akan kanayon ken kadagiti amin nga gasawa, iti daytoy nga tiyempo. When namami nga nasantuan, madaydayaw iti nagan mo, kadagiti anak mo nga nagagkasangay, iti daytoy nga bulan ken tawen o apo. Ikamatalik mi ken ka, tibiyag ni Manong Salvador de la Cruz, ken Michelle Maygo nga nagkasangay iti 14. Ken uripay ito no 22 apo da Emisel Esponilla ken ni Nanay Josefina Chua. Bendisyon nam dagiti amin nga agkasangay o apo. Ikamatalik mi ken ka iti biyag da. When nagyaman kami iti biyag na Ate Elisa Dayag Kalumpit, ni Manong Larry Francisco Correa, ni Manang Nida Marlin Go, ken ni Nanay Lolit Vichu nga agbubuyakan kanayon. Itibiyag ni Sister Lynn de los Reyes, ni Cherilyn Taberna Balisi o apo, ken ni Ate Luz Biminda Hordan,
ken uray payo apo ni Manong Hosea Fernando, ngagbuybuyay di Bacoor City, ni Manong Johnny Benigno Ratum, ngagbuybuyay di Vancouver, Canada, ni Entrep Natividad o apo Diyos, dagiti family ti Aquino Padilla, bendisyonam kadi, ken bendisyonam iti salon atda, iti daytoy nga gundaway. Lidean Correa Gonzales, when apo bendisyonam oray pay ni Sisa Salvador, Ramolete Lopez, ijay Ilocos Sur. Dagiti po family ni Ate Lenny Inay, ijay Dagupan City, Pangasinan. Clinton Nitigamo, o apo, ket bendisyonam kadi. Ni Manong Robert Chera, ijay Bambang, kenditerong pamilyana, sa lakniba misudakan kanayon, o apo manipod iti daytoy nga pandemya. Leonardo Sepnyo, Arlene Viado Salvacion, ken Lauren Guting o apo. Ti family ni Manang Silvia Padilla o Diyos, ijay La Union, ken uray pay ijay La Torre, Nueva Vizcaya, bendisyonam kadi. Potensyana Galampangan, ken uray pay ni Ate Luz Biminda Hordan o apo. Dagiti agbuybuya dita Hong Kong, agyaman kami. Ken uray pay ti ni Ate Genesis Alcantara, bendisyonam kaditi tatang daw apo, nga daan iti sakit. Ni Lisa Oli Buluan Gama, bendisyonam oray pay daan ti Anselma Tubera Setay, ni Ate Ana Ligo, ni Manang Julie Guillermo, dagiti family o apo ni Manong Samuel Cajente, bendisyonam kadi. Ket apo bendisyonam ni Ate Elsa Zarate, Daisy Vidal Gualberto, ken uray pay ni Mary Ann Barawit. Dagiti family ni Sir June Sermonia, ken ni Ma'am Lucy Sermonia, kamatalek mi ken kaapo. Ken uray pay ni Josefina Dingrat, ken Claire Estrada Lucineria, ni Engineer Presi Ballesteros Baroga, bendisyonam isuna, ken iti family na uapo iti daytoy nga bigat. Ken dagiti family ni Sister Bonas Seridon, kamatalek mi ken ka, ni Sister Ann Regalado, ken uray pay ni Ate Flor Erenya Natividad, ken dagiti amin nga anak mo nga buybuya di Canada, ijay dagiti family ti Saklayan di California, dagiti membro ni Pastor Ros Rapanot ijay South Korea, ken uray pay dagiti membro ni Pastor Vidal ijay Israel nga buybuya ita, ken uray pay dagiti membro ni Pastor John Overn Lungob ijay Abu Dhabi, ken Pastor Nat Litana ijay Dubai. Agyaman kami o apo iti panagbuybuyada akan kanayon. When amaming nasantuan, madaydayaw iti nagan mo iti daytoy ngaldaw. Dagiti family ni Ate Elsie alamani nga daan da iti sakit ta tao apo kagran ti lakay na ijay Ilocos Sur, bendisyonam kadi. Ken uray pay dagiti kabsat mi ijay Lamot Ifugao, ti family ti Florin Guting, bendisyonam kadi. When amami nga nasantuan, agyaman kami. Kadagiti family ng Tileya Antonio, bendisyonam kadi isudakan kanayon. Ken Lenya Makapagal, ket apo kamatalik mi ken kay ti biag ken salon at da. Dagiti kabsat mi dita Hong Kong, bendisyonam kadi o Diyos, dagiti amin nga anak mo agbubuya ita. Ket agyaman kami ti ayat, nga isong insagot mo kada kami tangal daw apo. Ket bendisyonan na kami kadi amin. Bendisyon namin iti admin mi ni Doc Benry, kamatelek mi ken kat intero nga pamilya na, ket si kaoa po iti mang bendisyon ken kuana kan kanayon. Kamatelek mi ken kat salunat ni Dr. Jericho Ong, ni Deaconess Irene, Deaconess Sharon, ni Renwell, ken ni Brother Ronnie, ken dagiti amin nga staff, the PhilAm, dagiti gwardiya ni Ate Tess, Richie, Jade, ken dagiti amin nga kadwa mi apo ditoy. Dagiti pamilya mi o apo, ikamatalik mi ken kartangal daw, sa laknibam kadi isuda, iti daytoy nga virus gapo iti Omicron. When mami, madaydayaw, iti nagan mo itangal daw, iti biyag ni Ate Evelyn Senin, nagbuybuyay di California, USA, ken Hosea Fernando, ket apo, kamatalik mi nga rod ken ka, dagiti amin nga anak mo pakararag, iti daytoy ngal daw,
Ket kanayon nga sila lagi kami kadakwada o Apo. Bendisyonan na amin. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi babon iti nagan iti Dios Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Thank you, Lord God, for hearing our prayers. All glory to you, Lord. According to Deuteronomy chapter 16, verse 17 says, "As he is able in proportion to the blessings that the Lord your God has given him." Patuloy po tayong inaanyayahang magkaloob ng ating mga tithes and offering, Thanksgiving offering. Nariyan po sa ating screen ang ating video account number and ang ating dalawang GCash number para po sa inyong mga kaloob. To'y sagot nga yekmi, nagtaod dagukwan, intaleg mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka, Apo mi Heso Kristo, ti kinaimbag mo, iti biyag, iti stagtumunggal maysa, benedisyonon nakam iti nasayat nga salunat itangal daw, benedisyonon ti trabaho, digiti kakabsat mi, ken uray pa iti pamilyada. Ket itaw Apo, benedisyonon dagiti isagot da ken ka, akas pa nagdaydayo da ken ka Apo, nga isong ipayda iti Knox United Methodist Church, BDO account, ken uray pa iti GCash account in the name of Ate Nerissa Samonte. Agyaman kami, kadagiti sagot da, makatulong, kadagiti ministeryo iti iglesia mo, Apo, madaydayaw iti nagan mo. Amen. Kakabsat, madaydayaw iti nagan ni Apo tayong Heso Kristo, itangal daw, January 16. Ket kablawan tayo dagiti aming agkasangay, ni Apo Diyos kumayti mangipay, tinasayat nga salunat kada kayo, ken orepay iti anibersaryo, da Engineer Abraham ken ni Nanay Pres Ancheta, anniversary ti Kalaysa de 17, ken orepay di Kalman ni Manong Jimmy ken Nerissa Samonte. Ni Apo Diyos tagbendisyon kadagiti amin ngagselebrar iti anibersaryo ti Kalaysada. Ken orepay nga laglagay po tayo ito no umay nga Domingo ket selebrasyon iti Biblia, Bible Sunday kakabsat. Ket iti selebrasyon tayo at iti poster making contest. Ket mabasa yu da ito'y kakabsat. Make the Bible exciting. Da ito nga Biblia, nagpatiglaunay kakabsat. Da ito nga Biblia, iso iti pakaadawan tayo, iti adu nga sursuro may papan ka ni Apo Dios. So nga da ito, January 23, Bible Sunday, January 29, da ito iti panaka poster making contest, ken ti January 30 awarding panaka-award dagiti nangabak iti poster making may papan iti Bible. Ket adtoy dagiti masapul nga aramiden nyo kakabsat at iti criteria for judging, ken adda ditoy dagiti prizes per category. Dahil mabasa yung kakabsat. Napipintas dagiti may paay kada kayo. Kaya open to all members of Knox United Methodist Church. Kaya dagijay iti intayong iselebrar iti dayto nga lawas kakabsat. Ni Apo Diyos kuma, iti agbendisyon, iti panagtultuloy, iti nga panagdaydayaw. Kakabsat, awan, iti face-to-face worship service tayo, gapo iti kinaadud, dagiti addaan iti COVID. Kaya ibagamin to kada kayo no kaano nga addan to into manen. Into no, madan tayo iti face-to-face. Into no, bumaba, iti COVID kakabsat. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, ken mang tarabay kada kay amin kakabsat, kadigiti uneg, iti pagtaingan nyo, iti dayto nga aldaw. Ket council meeting kakabsat laglagipon tayo, into no umay nga Domingo, iti oras, iti alas 12, aging gana iti alas 3, set A kakabsat, iti nurture outreach, can witness, can uray pa iti lay organization. Dagitoy laong iti ag-report. Ket ni Apo Diyos kumain tagbendisyon, tadmin tayo ni Doc Menry, ken iti
council chairperson tayo ni Sir June Sermonia. Laglagapan tayo amin dagiti kakabsat, agatendar kayo kuma. Awisin da kayo nga agatendar. Iti church council meeting tayo into numay nga Domingo. Nais ko rin pong mag-announce para po sa ating Bible Month celebration po. Tayo po ay maghanda ng maikling video para po sa pagpapakita ng ating It's Showtime, #Bible ko to. Ito po ay pagpapakita ng ating Bible, yung cover at saka yung loob, kung gaano po gamit na gamit ang inyong Biblia. Yes. Then ipadala niyo po sa amin, kahit po sa akin, and then picture po ng Bible nyo at saka yung loob. Okay? So, yan po. Ipapakita po natin lahat yan para po sa 23, sa celebration po. Tayo po ay patuloy na umawit sa ating Lord God. I surrender all. Amin Jesus, idatun ko po, suken daytoy metya. Inaldaw sikat surutek may sa pagtalkan. Awatem Jesus, awatem amin. Tuy biyag ko inak idaton wen idek amin. Amin Jesus, idaton ko ken kaket awaten na. Espiritu mi parik namti kaada na kanya. Awatem Jesus, awatem amin. Tuwing biyag ko inak daydaton wen idek amin. Amin Jesus, daton ko ya, wat ko daytoy puso. Pun wen nakiti ayat mo ken bendisyon nga adon. Awatem Jesus, awatem amin. Tuy biyag ko inak idatun wen idek amin. Agkararag tayo, wen apo ming Heso Kristo, idaton mi ken kati biyag mi, saan lao nga day tingal daw, no di ket ti amin ngal daw, bulan ken tawen, ket idaton mi ken kawapo. Wen amami nga nasantuan, nagyaman kami, iti gundaway ang nakapagdaydayaw kami ken kahit ti day tingal daw. Agyaman kami, kadigit anak mo, nginaramat mo apo, ni Deaconess Sharon, Deaconess Irene, ni Renwell, ken Uray Pai, ni Ronnie, ni Jade, ken Ate Tess, nga iso tinakadwami tangal daw apo. Iti daytoy nga umuna ti serbisyo. Kadagyaman kami ken ko Diyos, nagtultuloy, ang panangaramat mo ti biyag mi, tapno may danon mi, tinaimbaga damag, kadagiti amin nga anak mo apo. Ket madanda iti namnama. When o Diyos, ang anilangitan, kaasyan na kami kaditi daytoy nga lawas. Kan iti dawat ken kararag mi apo, bumaban ka din ti kaso iti COVID. When amami nga nasantuan, mamati kami, nga iti likodan na daytoy, at dahi ti presensyam, ti sagtumugal may sa kada kami. Ket awawagan, ken awawisan na kami o apo, akas ko na iti sao mo Diyos, umay kami ken ka, ket idam kada kami, iti panaginan na. When amami nga nasantuan, makainan na kami kadita ayat mo itangal daw. Kang runan dagiti anak mo, nga da dagiti
sakit da, iti dayto nga oras. Manamami nga nasantuan, bendisyon nam dagiti pagtaingan, dagiti amin nga anak mo. Ket sa laknibam kadi isod akan kanayon o Diyos. Ket agyaman kami, iti bendisyon nga naawat mi ken ka iti dayto nga aldaw. Bendisyon iti saom, bendisyon iti panagmaymay sa aming agkankanta, iti panagdayaw ken ka. Bendisyon iti panagkakadwa mi tangal daw. Dagiti kabsat mi nga da iti online, agyaman kami ken kawapo. Kamatalik mi nga rod ken katibiyag mi, iti dayti manen nga lawas o Diyos. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi, bubuan tinagan, iti Diyos Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Ti Ama ken Anak ko mam, ken Espiritu liwliwan, dayawen nga ipangrunang, ti langit ken ti dagat. Ket itawat entay tinaindakla na bendisyon nga gapu itinagan ti Dios Ama. Itanak na isu na po Isu Kristo nga isu ti dalan, isu ti pudno ken iti biag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Naimbag nga bigat ti amin ket madaydayaw iti Dios anamarswa kada tayo.